tandanya darah syuhada tu mau diterbangkan, biar tahu. Ya, biar tahu. Karena banyak kali beribu orang mati di Aceh gara-gara bendera unta bulan tu. Enggak kami minta apa-apa. Tengok ni apa yang terjadi. Cok, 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 dari uroe, dari uroe, dari uroe, pitam, pitam. Pitam dari uroe. Pitam dari uroe. Ya, ya. Ya, ya. Tolong saya mohon, Bapak. Minggir, Pak. Tolong hargai kami, Pak. Kalau Bapak, Bapak tidak hargai kami, tolong. Bendera betul. Hana. Bendera kami api. Han maté awak droeneuh, bendera bintang buleuen meuduku, Pak. Han maté. Enggak mati orang-orang kalian, enggak. Takut kah? Takut kah damai kamu? Sabar. Dari dulu kalian hisap darah kami. 15 tahun udah. Kami lihat-lihat yang itu aja. Mana dulu? Kami tidak mau, kami mau yang itu. Hei, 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 tenang, bendera kaya cok, tenang. Bendera apa? Bendera aja, Be. Bendera aja, Be. Meunyo hana kupeutreun uroe, malah kupeutreun. Boleh, Bu, boleh, boleh, boleh. Ya, Bu, ya, Bu. Nyan darah perjuangan awak ke, bintang buleuen nyan. Ka, ka, Pak, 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 Pak. Ka, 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 Pak. Bendera neucok pulang. Hai, ban jagée, ban jagée, oi. Ban jagée, oi. Ora, ora, ka cok, cok dah, cok dah. Ya, hana neucok bendera pulang, peue nyang teujadi uroe nyoe, beuh? Bèk seumena-mena, ya, ya, cok-cok bendera kamoe. Hidup bintang buleuen! Hidup! Ya, hidup, weh! Nyoe peugah bak masjid, bak sikula corona, keunoe gak tamong, gak peutaho, ureueng gak nyang keunoe hana corona, gak jemput. Bendera neucok pulang beuh. Meunyo hana lôn bak jaroe droe lôn cok ureueng. Bèk jak peuleupie-leupie awak kèe lé ka 15 thon. Bèk nyoe lôn ka lôn udeb nyan lom. Baroe jih lam udeb ka plueng. Bèk jak peugah-peugah nyan. Bèk na dua-dua bak dewan lom. Nyang meukawen padub-padub inong tu. Halo, Bang. Jagée, tanyoe panglima, beuh, panglima tanyoe, beuh. Sangat menghargai, tapi omongan Ya, ya, jelas. Hargai nyawa saudara kami, kawan kami. Darah kami harus tanggung jawab. Ai, maté di Mungkin Kapolres, mungkin Pangdam, untuk pulang bendera. Nah, masalah. Nyoe udah ke bèk balong ni. Bèk balong ni udah maju. Anak apa, Amia? Mualem kan dia, Mualem. Wali, Pak, Wali Mualem, Wali Mualem, Pak. Wali Mualem. Jadi, apabila ureueng droe na gabu, Dan nyang keu miang hana gabu, leupah tajok bendera. Dan bendera ni, nyang tu dah leupah lama. Cok ni bendera, leupah lama. Meunyoe jeuet neuteurimong lé ureueng droeneuh lôn peulaku. Oh, han jeuet lôn teurimong, lôn han leupah lôn peulaku lé. Kan? Meunyoe jeuet lôn teurimong, lôn peulaku, lôn lakukan perundingan. Meunyoe hana setuju ureueng droen, Kon bak lôn, bèk bak lôn nyang masalah damé. Ilôn kujelaskan peue nyang jeuet keu peunutoh. Lôn kon kucok peunutoh, kujelaskan, kubri peunerangan keu ureueng droen, peue nyang jeuet keu peunutoh. Maka, ureueng nyoe, nyoe ureueng nyoe geulakèe, ureueng droen bubar, bendera geupulang teuk idéh. Meuseu hana neuteurimong, maka jih nyoe kan hana teurimong, kupeugah bak ureueng droen. Meuseu hana neuteurimong, hai, undang-undang. Hana. Jadi kiban? Iya, dikembalikan. Pulang, pulang, pulang. Iya. Ini acara ini awalnya tidak ada seperti ini, Pak, Ibu. Kami nggak bodoh, Pak. Ini dibodoh-bodohi. Acara perdamaian. Acara perdamaian ini. Bendera kan saya serahkan sama Abang. Ya, Bang. Ya, serahkan sekarang. Ya, serahkan ke Bang. Serahkan bendera. Serahkan bendera kami, Bang. Kamoe ubé nyang na, kamoe inoe mandum. Nyoe kan bendera pulang. Maka awaknyan nyoe inoe hai BPA. Karena lagèe banyan nyoe tuha tanyong bak wali. Ya, keudroe hello. Tapi peugah wali nang bendera kai. Bendera pulang untuk ureueng. Ha, kan, karena bunoe peugah bèk gedang-gedang, bèk nyoe, bèk jih. Nampak? Halo, halo. Dengar dulu. Dengar dulu. Jangan abah bangai tapi. Nyoe pih bendera beutôi, bèk pih. Ya, beutôi ya. Nyoe pih bendera mari. Beutôi. Maka apa? Berarti bendera hanya apa, eh? Ha. Ha. Tahormati cit ureueng kamoe. Ayo. Balik lagi. Cit kamoe buka inoe.